Oras matuita saluhna. Sude parhalado ni huriata pasaton selamat hari Minggu. Tuhamu sude ruas tarlumobi tu ruas namad dahoti par minggot di bagas tabe marhite live streaming. Adorang sotapuka par minggota dengan mahita martangiang di bagas rohat tabe. Amin. Tabasonang marohata tabukama parminggota maredde mahita siap buku edde nomor 565 mamukasian ayat sada satu ayat tolu. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Amin. Mar suara olo-polo mahamupa buahon,
patu begehon hatai. Pasar hamumai rodi ujung ni tanoon. Dok hamuma. Nunga di palua Jahoba na posona si Jakob. Marolop-olop tu debata mahu. Ale sadok tanoon. Edeho kamu mahamuliao ni guarna. Marmulia mabaen hamu. Puji-pujianna. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Holan ala asinirohamdo sabingdo. Ubahin na tarbahin hami marpungu di jolom. Marsada niroha martangiang tuho. Di parbabaga hodo, di bagasan hatam. Molo adong dua manang tuluhala marpungu marhite-hite guarmu. Lehonommu do na pinangido nasida. Ale Tuhan, pasau mabagabagami, tangihom mapangidyo nami, lehom manatau di hanguluan nami. Lehom madihami sa leleng di hasyanganon, parbinotuan di hasitongami. Doho di hanguluan sa leleng-leleng na, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Amin. Hudur mahamu. Maredemehita sebuku ede nomor 135 ayat sada. Tangiho kamuma pati dedebata imasian Matius biddu 20 sada ayat 22. Ai jalon muna do saluhut nasa na pinangido muna ditang yang muna anggona porsea hamu imasahatna atong rak mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami. Mangulahon nobar tu pati mi. Amen. Marede mahita sebuku ede nomor 436 ayat sada dohot 2. Adom do Tuhanku nama ko popau na tarpajal tu silang doi tungku mo popawando terus budari aku kupi sudah dosaki tentar Sa
Tatopoti madusata tujolo ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Napungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati goron nami. Na mangasahon asiniroham na gudangido. Saya simaroham mida sadok bangso nami. Sesa madosa nami saluhutna. Saya sungguli roha nami. Asa muba roha dohot pangaloho nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si panguluhami. Amin. Tangihok kamuma baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Roma hamutuahu asa manghulu to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tuksura rarado samuna songon abit bunga dadap botardo bahenoku songon itak. Naperara songon abit hasubba gabe songon hapas do muse. Hasangapo ma di debata na di gijang. Amin. Hudul mahamu. Marede mahita sebuku ede nomor 453 ayat 2 dohot tolu. Hata ni debata turpu epistel di mingguta salarion imanata surat di ulaun apostol
Widdu 10. Mamuka sian ayat 10 sia 1 ayat 34. Tajahama marsore-sore. Alai dung diida iduk somangnai. Naswadong be pangomuan sihirimun siap parpuani. Ditakuk nasida ma si Paulus do si Silas. Disara matuonan tujolo ni aka pangarajai i. Jadi ditogihon mana sida tujolo ni aka pahumuni ni namang guturi hutata ondo aka halakon jauh di dona sida. Di barita hodo ada nasujadi jolon manang ihutonon nami ai hala rondo hami. Jadi hehe mana toropi dopak nasida. Dungi didokon aka panguhumi masih tahun ulau nasida asa dilisingi. Jadi dung leleng dilisingi didabu manasida tuhurungan. Didokon masih jaga hurungani mangaramoti nasida situtu. Mangihuton paretan nina jinalai didabu manasida tuhurungan parbagasan momos mapat nasida di bekon. Alai mariak tonga borng ini martangiang masih Paulus do si Silas mamuji debata dipatangi-tangi akan natar hurungi. Alai topu ma masa lalu bolon pola lalu ojahani hurungani pitor mukap do saluhut pintu tanggal manang rantai nasida saluhutna. Gabetar sunggul masih jaga hurungani jaladung diida talat do hape aka pitu hurungani disita mapudangna naing manikot ai diripu naung maporus aka natar hurungi. Alai dipagogo Paulus masuarana ninama unang banjea tuho ai disondo hami saluhutna. Jadi dipangido mapalito dungi marlojong maibana tu bagasan manukap tu jolo ni si Paulus do si Silas huhut akka dot. Ditogihon manasida haruar ninama hamu wakatuan aha mabahenokku asa malua au. Jadi didok nasida ma hapor siai ma Tuhan Yesus asa malua ho dohot isi ni bagas mi. Laos dipaboa nasida mahatani Tuhani tu ibana dohot tu saluhut dongana sabagas. Jadi manigor dialak mana sida borng ini diburi mabogas ni lising-lisingi dungi pitor tardidi maibana rodi sude nasida nasari pe. Ditogihon manasida tu bagasna dihobas masih panganon dungi las marohana dohot sude isini bagasna ala naung persea ibana di debata. Ido sahatna martua dona tu mangion hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Mari demahita sebuku ede nomor 174 ayat 4 dohot ayat 5.
hati dakko mahapur siautai. Songon nani hati dakko ni dongata sahapur siau. Disadok purtibion. Rak mahita madok. Au porsia di debata Jahoba. Idoama pargogona suatu dosan. Natu mapalangit dotano. Au porsia di Yesus Kristus. Anak ni debata Jahoba nasasadai. Imana tidubuan ni si Maria. Nagebegabian sa todi parbadia. Andorak suabubuan. Ido tuhata natumaon na bernit. Di panguman silatus. Nama teterbazal do ibara di hau pinarsilang. Na tua tuban watoru. Ngulu di aripatoluhon. Nama naik tu surgo. Lahundul tuamun ya bata Jahoba. Amanai pargogona suatu dosani. Disimai mana bentuk. Mangumi halak nama ngulu do namate. Au porsia dito di porbadia. Ada ruksa ada huria na badia. Huria tu paling. Mula mangulu do dang yang namate. Do yang luan nasura sudah. Amin. Hudur mahamu. Tawegi ma titing di huriata. Tikting di Huriata di Bagasan Samingguon, Minggu tanggal 25 Mei 2025. Naparjolo, guarni minggutta sedarion, ima minggu rogate, dohot topik, manangyakon hasonangan ni huta. Paduahon, dana nasorang. Nah di hari Kamis tanggal 15 Mei 2025 di basa-basa otuhata do sadedak danak boru tu keluarga ni amang keluarga Jonathan Marihot Nathanael Siahan Inang Omega Basan Boru Samosir alamat Cipulir Permai W2 RT 15 RW Sia Cipulir, Keburan Lama, Jakarta Selatan, Sektor Sion. Saya dipas-pas tuhata dan ganaki Rabdohot na Torasna. Patuluhon, Padidion Nabadia. Hari Minggu tanggal 1 Juni 2025 di Parmingguan Bahasa Batak Pukulualu. Wip, Nanaeng Ro, Patupaon ni Huriata do. Padidion Nabadia tuyanakon ni Huriata. Pinanggido tu natoras nanaeng mandaptarhon yanakonna asa mengisi formulir pendaftaran. Paupaton, pertukaran pelayanan firman Minggu Oikumene atau PGI. Sedarion Minggu tanggal 25 Mei 2025 di Patupado pertukaran pelayanan firman Oikumene PGI wilayah DKI Jakarta. 5. Pertangyangan sektor Naparjulu hari Senin tanggal 26 Mei 2025 pukul 10.30 WIB maringanan di Serbagunaa di Patupa pertangyangan sektor Godung na dihasuton ni keluarga Anton Tobing Boru Simajuntak keluarga Kurnia Lumban Raja Boru Tapu Bolon dohot Keke Lumban Raja na diuluhon ni amang pendeta Perdinan Huta Barat. Paduahon hari Selasa tanggal 27 Mei 2025 pukul 10.00 WIB maringanan di Serbagunaa di Patupado pertangyangan sektor Satahi na dihasuton ni Inang Pera Silaban Boru Siregar Inang Nyonya Roselina Silitonga Boru Hutagaol, dohot Inang Miana Purba Boru Parapat, na diuluhon ni amang pendeta Luhut Simbolon. Paunapon, pasat peliat tujulu. Sedarion Minggu tanggal 25 Mei 2025, Duksipul Jamita
Pasahat biliat 7 dohita lahot jubileum 75 tahun HKBP Keburan Baru. Mardomu tusi tagat sujamita mardala doto lukantong sada A, sada B, dohot 2. Papituhon, pesta parningotan Ari Hananaik ni Tuhan Yesus. Hari Kamis tanggal 20 Mei 2025, ima pesta parningotan ni Hananaik ni Tuhan Yesus Kristus. Dina sadari di tapatupado parmingguota. Parmingguon bahasa Batak pagi pukul 2 WIB, parmingguon di sekolah minggu, parmingguon di remaja, parmingguon bahasa Indonesia pukul 8, pukul 10.30, dohot pukul 10 WIB. Pabaluhon, seksi sekolah minggu. Di bulan Juni, seksi sekolah minggu naik patupahon kegiatan IMA, Naparjulo, Sekolah Injil Liburan atau SIL. Kegiatan Sekolah Injil Liburan 2025 dohot tema naik kereta bersama Yesus. Nadi patupa di hari Sabtu tanggal 14 Juni 2025. Maringanan di gedung Serbaguna A, Nagawe Parsidohot, Ima, kelas Joshua, kelas Daud, Batita dohot balita. B. Retreat Sekolah Minggu. Retreat Sekolah Minggu 2025 dohot tema hidupku bukannya aku lagi, tapi Yesus dalamku. Efesus 2 ayat 10. Nah dipatupa di hari Jumat satu hari Minggu, tanggal 20 satu tanggal 22 Juni 2025. Maringanan di Pila Bukit Pinus, Pancawati, Puncak, Nagabe, Parsidohot, Ima, kelas Jeremia, kelas Yohanes, kelas Abraham, kelas Sada, satu kelas Onomisdi. Pasiahon, Paskaraya KWP di wilayah Pulau Jawa. Hari Senin tanggal 26 Mei 2025. Di Patupado ibadah Paskaraya wilayah Pulau Jawa, maringanan di Peldrum Rawamangun, Jalan Balap Sepeda nomor 35, RT 10 Sada, RW Onom, Jati, Kecamatan Pulau Gadung, Jakarta Timur. Pasapuluhon, selamat ulang tahun Ari Hatutupu dohot, selamat ulang tahun Ari Parbagason, Parhalado dohot ruas ni Huriata Pasaton, selamat ulang tahun Ari Hatutubu, dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason, tusude ruas ni Huria, na tubu Manang Marbagas, di tanggal 25 sahatu tanggal 21 Mei. Saya tuhat tama nama mas masu. Melotung adong ruas ni Huriata, nasutar daftar dope, manang nasutar surat dope di guarna di tikting na ulang tahun ini di Pabuama tu ganup situa manang tu sektorna manang tu sekretariat. Pasaplu sedahon akatik ting nasoni jahon hobar tu tik-tik cetak sedarion dengan mata jaha. Songonima sahat ni tik-ting di Huriata di bagasan minggu sedarion taingot bima manang yakoni tujuloni tuhata. Tabegema korsian paduan suara serapim.
Maret demaita sebuku ede nomor 814 ayat sada deho tudukna jala tapasaha ma peliata. Saya cari Tuhanku di namakan Dialah patuduhan rohaku sakami rohan Dia songo nabi Yesus namana kumokopau unang lomoni rohaku lomoni rohan masa. Nasa namau liutus di patuba Oriau panolopi botoniku bisa kapu natural menauhon pamainanu dinamaksi tau nonau unang lomoni rohaku lomoni rohan masa. Saya cari Tuhanku di namakan Dialah patuduhan rohaku sakami rohan Dia songo nabi Yesus namana Martang yang mahita. Damai ni debatana sumurung sian salu roha ima mangaramoti ate-ate do pikiran muna. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin.
Oras ma dihita salutna, amu amang inang dongan saha porsiaon hatani debata di bagasan minggu rogate sadarion obarto almanak ni AKBP dienek dosian Jeremia biddu 20 sia mamuka maisian ayat pitu sa rodia 14 kuotak kami mah hita marsika soring dinalaho manjahasa umulai hami mah sian ayat pitu. Rikoti hamu huhut hasonangan nihuta habuangan muna nahubaini jalatangnya kokamu nasida tu Jahoba aimolo marhasonangan hutai marhasonangan madohot tamu. Ai si paoto do na sinuri rakon nasida tuhamu marhite goarhu dangau marsuru nasida ninna Jahoba. Ainung ngataka suboto sakap akan ahu sakap pitaringok tuhamu ninna Jahoba. Sakap hasonangat dotahe dada tuhamagoan asa au mangalehot tuhamu ujung na hinalungu temuna. Jala luluamuna ma'au laos jupak kamu molotung dilului hamu au sian nasa rohamuna. Lausido yanggo sahana hamuna kadongan sambil di papatar tuhita slide olodo sipata dang sengaja slip of tongue lupa-lupa adong sahalak dua halak dia do nasitong tamiyang do manang tangiyang ate ala molo tamiyang kata dasar tami-tami dilehot tami-tami jadi dos doi songon aka ugamo na parjoloi ala adong prinsip di ugamo na parjoloi hulehon asa dilehot debatatu au ala yang gohita roha karistenon huleon ala naung dilehot Tuhani tuau sude go hosa hangauluan doho akana asing ni sahatu sadarion ima na perlu taingok muse masuk mahita di dok Jahoba adong tolu hal naikon taingok muse di bagasan mingguon na parjolo ima asa di hari koton hasonangan ni huta na paduaon asa marpos ni roha hita ia sakap ni debata ima sakap hasonangan dada tu hamaguan na patuluhon ima lao papungon ni Jahoba manasida dung 70 tahun langsung mara asa unang paleleku pagodakku hita manaili tupu di anggo teks nata jahaon yakin nau molo taingok sien sikola minggu ngamaratus halio tabegi. Ai sai holan Israel Yahudi do dihabuangan hape ngapi 3000 tahun nasalpui ai sai. Ate maksudna dak pola gudang B.
Tataringoti pe alai dak pola gudang be. Tu aka peristiwai ala naung 300 hali tabege taringot tu si. Langsung marah tu konteks sederion tarbahek kita do manangiakon negara taon. Di sudi aka kasus-kasus aka berita nasahat tu hita. Dang marna sidung, dang marna sae liga korupsi, songo dia doi, adiga dosae bayanon ka panggum-gum ni bangsoon. Penegakan hukum, hasit tongan hati goran, tarbahek kita do manang yakon ni, manang nunga pesimis be, adak pola be paditanami tatang yakon ni, dang adong, dang minotoy, songo ni namay. Manang tarbaik kita do manang yakon Bonapasogit. Ayahan na masa di Bonapasogit pagditanami. Totu ngagodang taboto molo misalnya aktif kita di aka media sosial. Laos doho do uluan ni HKBP ima sude pimpinan dakolan opuye porus tong do manangyakon alai ora et labora. Dakolan na manangyakon di bagas joro ni debata, di bagas nasida, alai doho do namak katahon hasit tongan. Molo taida, ahana masa di Bonapasogit godak kian adong konflik lahan adat 5 tahun na parpudion, pinomat 10 kasus tanah adat 10.000 hektar. Otik doi manang bidang 10.000 hektar. Otik dete? Otik diaka. Godak kian nih 10.000 hektar. Bohadon, behadon. Ahado solusina. Kerusakan lingkungan hasesega ni kawasan Tautoba doho na di Humaliangsa. Adiga mahita na parbu di Tautoba? Minggu lalu ya? Wah, luar biasa ya. Tetak dauli Tautobai alai ngadau dang songon na julubi. Haruiba molo nibadikon tiki misalnya marumur 5 tahun niba dohot mamolus yani dung 20 tahun jauh berbeda. Adong dona jolo di si 1000 pohon. Adong tengok sama ni. Akahawi di bahen gabe adong sada 1000 pohon. Dang adong be. Nggak tahu 1000 siaras sedih. Noang dang adong be. Persoalan aka pariwisata keramba jaring apung di tau dohot rapan-rapan. Manegai hayason dohot haulion di Tautoba. Tarbahek kita do manangyak konon. Dampak perusahaan, dak pola hujaha ale adong do disi, adong tolu perusahaan. Makorhon hamaolon di parhaumaon. Ada dampak negatifnya. Nah parpudi ima hak masyarakat adat. Persoalan hak ni aka parhuta di Bonapasogit molo adong aka todong ta aka keluarga ta mungkin radong do saya ada siap keluarga ta nah memang bah ngeri ai 30 tahun kami di son topuro adong topudo dang adong buah-buah langsung do disegel tanah ini milik negara agak tahe dang adong komunikasi ai holasianido hame mangan makana molo sangat tabegi taida dong video sahak ro opui epurus. Asa dibuka adong dalan na ditutup. HP nga 30 tahun dihutai sai sianido laho rotu hauma nasida. Ale ape topu ditutup dang boybe asyad dia. Mula dong taida video ni opui epurus. Dakolan namanangnya kon ro memperjuangkan kebenaran dan keadilan. Molo taida sude akan namasa di tonga-tongata di Humaliangta. Totu tataring motik-motik.
halak Yahudi naking na dibuang tu Babel. Artina lapatanna dang nyaman kondisi. Ayo kan? Dibuang nasida tu Babel dang nyaman bedison. Molohita petopu sia Jakartaon tu dia mahita borhat. Di pihakku tu Irian Jaya di bagian hari. Nyaman do? Amang inang nyaman do? Tidak nyaman. Ya. Nah, kalau kita lihat tu bagasat partikionon Roma tong debata tu kita mandok songonon. Sarupa do hatani Tuhani tu halak Yahudi na dibuangi dihabuangan rap dohotitan waeng di bagasan sadarion. Sakap hasonangan di tonga-tonga ni habuangan. Sakap hasonangan maon pa ditanami di akasudena masa di tonga-tonga di negaraon di Bonapasogit nang di Jakarta. Sakap hasonangan don tarjalohi tadi. Boa manginang. Tarjalohita do. Tarjalo rohatta doi. Songo dia do carana. Bui tarjalo roha. Sudi akan nama sao naking. Naung pina adar songoni. Gabe sakap ni debata. Ima sakap. Ayat 10 sada nakengkan. Sakap hasonangan. Dada tuhamaguan. Alani taida ma tolu pesan firman Tuhan. Ya. 3 pesan firman Tuhan yang bisa kita pegang untuk hari Minggu di Minggu Rogate. Alai ada orang sowi oma perbandingan molohita di bagasa sadarion konteks ni Indonesia, konteks ni halak Batak. Molo tapa ibar manang taparbadikon tu halak Yahudi na dibuang sampai pola 3 tahun 70 tahun dihabuangan. Didok debata marhite si Jeremia asa marhapor seaon na marhahotan sampai sadia leleng 70 tahun usukum matu hita. Nunga 30 tahun harua tatangyakon. Ahado, manangyakon hasonangan ni negara Indonesia. Nunga 3 tahun. Nunga 3 menit. Nunga 3 jam. Molo di 2 syafaat ate inang. Di tiap hari Selasa. Molo adong partikya muna romahamu. Tangyang 2 syafaat hari Selasa. Jam 8 pagi do inang. 8:15 teh. Termasuk do topik doa syafaat manangyakon hasonangan ni huta hasonangan ni negarata nga 30 tahun doa syafaaton 25 tahun puluhan tahun bayangkan tarbayak kok kita do adong namartangiang ganuk minggu dakolang pamareta do gereja amose tatangyakon do akar ruas ni HKBP Kebayoran Baru akar parhobas sude amose sampai tu perdamaian akar bangso namar porang gudang si tangyakonon berpuluh-puluh tahun mendoakan. Sudah sampai 70 tahun doa syafaat? Belum. Nana yang hudok dang adong sada formula naik kopi 70 tahun nanon hita martangiang tu bangsa tahun daong ate alai tabayak koma leleng ni partikiani paimahon haluaon nasiat Tuhan debata. Ini akan sangat berlawanan dengan era sekarang yang menawarkan semua instan moloboi instan mak moloboi jamitai 5 menit mak ya, semua instan lah
alai yang go debata adong do proses jala rikot do proses di debata. Om mana parjolo amanginang naboi taputihi sian turpuk nata jaha di bagasan mingguon ima asa unang lupa hita totu ngata boto tolu alus ni tangyang ima na parjolo aha. Tuhan selalu mendengar, tidak pernah Tuhan tidak mendengar. Taboto doi alai tolu ma alus tangyang tak. Na parjolo diului Tuhan ini napa duahon? Apa ima mate? Sabar mak 70 tahun. Memang betul lah Manginang. Banyak jawaban doa itu terjadi nggak sempat kita lihat. Dan jangan kecil hati. Musa pun pejuang dang sanga ibana bongot tu tano Kanaani. Dak pola behai. Tajaha aina Musa. Sakap ni debat ama saud. It's okay. Gak apa-apa. Ate. Jadi naparjolo ima tangiang pau baho dirita sadiri. Jadi godang do pangatusyon ni jolma molo martangiang asa saya toktong diubah debatama keadani. Jadi molo aka jahudin aking na dibuang molo hita do na diterbuang di si. Berarti adong manangnya kon mula mahami sonari sugo minggu depan Tuhan tu Jerusalem maka na adong naking panurirang pergabgat dang songoni. Jadi hirana adong do na mangaleho janji tokin nai mula do hita tu Jerusalem santai mahamu nikmati mangulumuna daong ninna debata ikopola 70 tahun di sihamu. Artinya apa? Kalau menunggu 70 tahun keadaan dunia, negara, bangsa, Bonapasogut itu berubah, maka kita harus mengubah diri kita melihat kenyataan yang ada. Supaya kita tidak apa? Unang mitop hapor seota. Songon didok Yesus tu si Petrus. Hutang yako doho Petrus. Asa unang mitop hapor seom. Olo do sipata gabe lam ngerihian ai di dia do Tuhani unang mitop hapor siauta. Makana marhite tangiang ima paubaho dirita sadiri. Gabe tapake ma pola pikir na transformatif. Ate amang inang pola pikir na transformatif. Gudang don aledak pola sudi tabahas di son, sada siani, manang dua siani, pola pikir na transformatif, ukap tu hai baruon. Molo dido opue porus hai baruon tu naum muli. Ai bui do muba alai dang tu naum muli. Jadi takas transformasi ni HKBP hai baruon tu naum muli. Songo dia muse pikiran na transformativi berinovasi doho teknologi manang pikiran sian ragam sudut pandang molo sian makana somal akapadita molo dang bertugas molo adong kegiatan na asing boido sipata hudul di pudian boido sipata hudul di pudian di tonga-tongaon asa adong mabayakon songo dia do molo tiki marjamita iba songo dia do sianan marnida melatih sudut pandang yang lain nang songoni pehita ragam aka situasi na adong di tonga-tonga ni keluarga manang dihuria taupe tapake ma berbagai sudut pandang boido nata doki sitong alai boido dong ata tong sitong ate amang. Jadi tidak apa-apa, terima saja. Allah dakola kita na sitong, kon sadar do kita. Dakola ni bada na sitong, boi do ngata sitong. Jala pikiran na transformatif iman na olo berinovasi do teknologi, molo tadok do unang mama make teknologi, olo na uli mai pinamate mami kon.
Dapola buat na pinamati na king. Mencontohkan, dapola pakai teknologi ndak bah pinamati. Pola pikir transformatif. Sia dia do dasor nai omma taingot amangenang. Aina sana dihaholongi debata ikut do dipicang debata jala diajar debata. Takas doi. Ate nang songoni Yahudi naking aina dipicang debata do. Ayo nga adong buah-buah tu nasida. Itu kan? Sebelum masa habuangani nunga dipasingok Jesaya, nunga dipasingok Jehezkiel, aka panorirang. Alai dang diului. Oke, dibuang. Kira-kira begini saja, saya kasih contoh ya. Najolo tiki dana kami marumur 10 sada tahun molo adong aka naso apalapas di rohani na tua-tuai tigas do. Jadi heama ikon jakwal modom siang. Molo hita dong dopekan jakwal modom siang. Biasanya tulu jomon. Molo tu aka dana 2 jom. Jadi ala dana dope ba, lomo dope rohani ba, mar sepeda. Mar sepeda mai ba. Jam sada, jam 2 ikon, modom siang. Ale mar sepeda. Makkaliangi huta nami na disattari na gelengi. Ape to puma ijoloni jebu. Songono ma bapak. Wah, hera polisi teh. Nah, adong do razia. Bah, langsung manga. Songono be. Wah. Ni rem mawon kan rem. Ngabinoto. Dang adong pola sakababa. Masuk kamar, modum dang adong. Molo sonare kan agak moldo kan sengoni kan. Mulu na jolo bahasa mata ngabinoto ikan. Oh bahasana modum. Oh bahasana mangako. Ale sarupa do tatapani kan itu kan. Langsung mak tinggal homa sepedai masuk ke batu kamar alai binereng do sepedai diangkat disapat to bapak ima sepedai tu dak tu hamu tu adong di si do paret bodar jangan obe bodar di siatarnian alai di paret ngeri termasuk mai batu kamar mabiari bahkan alai parsiajaran siani, danga dong itaringoti mangako daong. Parsiajaran siani huwingo sappe sonari. Molo adong hasalaan ikon adong konsekuensi tanggung jawab sendiri. Dakuboto molo sonari. Ahado na diajarhon di tonga-tonga keluarga nabi dakuboto. Alai molo parsiajaran sini, molo adong sada hasalan, ikon adong konsekuensi. Lasongoni matu Yahudi, ala marsala do debata, marsala do Israel Yahudi dibuang mana sida, ikon nilehonaka parsiajaran, ikon dipicang do. Dang adong pemanja-manjaan, tidak ada pemanjaan dari Tuhan. Asa takas, kita do na jojot pemanjaan naka, ise. Hasiat tate tidak ada. Begitulah cara mendidik Tuhan kepada manusia. Asa boha, asa muba rohana sida. Lasongoni dohita, asa muba rohata. Paubahon dimulai mai perubahan pikiran, yaitu pikiran yang transformatif. Iman naparjolo napadua honoma amanginang haporseaon na marhahotan di Tuhan Yesus. Makana adong ende tak baik kamu jo parpoti asama rende jo hami sai ihutonoku Yesus. Onom siawalu diurupi song leader mate rap matai dehonon asa taboto do dinamangihut to Tuhani dakolan alani pasu-pasui ale molotung adong aka paru kiloni
Adong aka hasusa tok do hita satia ala Jesus pe nunga di pataridao tu hita hasatia onna tu hita colma manusia. Baik kamu mak songonido hita dina mangihuton Tuhan Yesus ate saleleng leleng nai nang godang hapor suhon sai benget do hita manao dak pola buai tadalani ma ate amang inang jalanilah enggak apa-apa jalani saja ya. Yang penting ada Tuhan Yesus menyertai kita. Itu lebih dari cukup, lebih dari cukup. Molo dapota songna didok di Tuhani. Sakap hasonanga do dada Tuhan magoan. Molo tungpe dang taatu si sonari, buasa songoni, buasa songonan. Memang dang sude boi taatu, dang sude boi taatu si akadongan. Godangado naso taatu si ba loas madisi hapor siao mana itu kan molo nunga gudang akan naso taatu si hapor siao nima nama katai na parpudi omai Tuhan Yesus paulihon tunau muli rap taruli, rap sonang, rap. Wah, topulu pahita. Adong do ede rap. Topulu paham te? Bagus, karena lagi ibadah ya. Lupakan ini. Ya. Ala topik naking dido manangyakon hasonangan nihuta asa molo sonang hutai sonang manaka nak kamu oma na maol sipata dihita halak Kristen. Itu teh maol don moloboi diaka haulion aka hasonangan holaniba mate dak pola do tamu. Hah? Contoh dia teh. Unang dipotong no video nate. Contoh itu ai gudang do halak Kristen songoni ai holan ibana do nataruli, ibana do nahasonangan dang do hotita. Makanya diberikan satu teguran kepada kita. Berdoa untuk kesejahteraan bersama. Molo nung ngatar pasu-pasu hamu amang inang. Tubuh masyad bagasan rohamuna beha carana asa dongat taipe tar pasu-pasu. Aido. Mungkin radong sada dua hal bah gabe harugia doi dang harugia nih. Ala memang hidup pajoni Tuhani asa gabe di pasu-pasu asa gabe pasu-pasu aido pajuta pajona sia Tuhan nih di pasu-pasu hita asa gabe tar pasu-pasu dina humaliak tai keluarga ta do ngatar pasu-pasu ise dove tai dema kiri kanan ate na adong di son manang naso adong di huriaton tai ngok ma tai da ma tau rupi ma
Wido tahu rupi? Hamu sama hamu mak manangyak koni. Asarap taruli, asarap sonang hita saluhutna. Amin. Molo naking niku parpudi on parpudihian. Ate. Suku kamu multimedia. Odo na parpudihian. Ate. Ala naking adong molo luluam muna au laus jupak kamu molo tung dilului hamu sian nasaro hamuna. Itu ditebal molo di bibelta di baido di bibel. Jadi ada syarat ketentuan berlaku. Molo tung dilului hamu au sian nasaro hamuna sepenuh hati, jangan 3/4, 6/8, 7/8, setengah 1/4, jangan. Molo sepenuh hati berapa per 8? 8/8. Berapa per 4? 4/4. Ise naman jajihoni dang padita. Tuhan debata namangalehon janjii tuhita saluna. Molo tung dilului hamu debata sian nasa rohamuna jupak kamu ma Tuhan Yesusi. Makana tayong ma ta jauh maguar ni Tuhan ni marhite tangiang sai tangi honon ni Tuhan Yesus dohita. Tidak didengar amang. Ingat lagi tadi 3 jawaban doa tadi. Jangan dibilang tidak dengar. Ditangi hot debata ado. Alai dibagasa tolu alus. Diului topu mula sianon. Bah toho pad ditanami tor adung buah-buah. Nanang marpesta. Salna songonika. Ape dang ditanggal bukan tidak dengar tapi sabar ya. Molo nasida 70 tahun. Anggo hamu 3 tahun dak kuboto. Ate? Napatoluhon didok debata dang denggani diho. Dang denggani diho. Audo jahoba debata nau boto saluhut nai nau boto na dia na dumenggad diho unang paksahon molotung dipaksa hokko adong ada konsekuensi selesai sudah. Jadi asa solhot kita tu Tuhan Yesus ala holan akan asolhot tu Tuhan Yesus do naolo rap marhasonangan dakolan kita sendiri alai doho do aka dongatai. Amin martangiang mahita. Puji-pujian mardongan hamauliateon husobahon nasa rohanami tuadopamu ale amang debata. Tuhan Jehovah nahutadahami jalana paluaho kami di bagasan Yesus Kristus. Nungasikok be hatami ale Tuhan hutangiho kami di bagasan parmingguonon. Alai hodo nama boto hamis saluhutna diaka hagaleon nami ale Tuhan. Sipata olodo hami madabu tuaka padelean molo tung godang akasiadopan nami godang akaragam paru kilon jauh-jauh hami tu Tuhan tu goarmu alai menek do haporsion nami ale Tuhan. Manang dina olo hami holan mangalului haulian di diri nami sabing hasonangan di diri nami sabing sipata lupa do hami mamikiri akadongan nami aka keluarga nami asa rap marhasonanga kami taruli hami marhite pasu-pasum naung di leoko gudang di bagasan parnguluan nami. Mauliate ma dihatami patugu haporsion nami ala hatami do nagabe sulu di pardalanan ningolu nami. Di bagasa partikiono palia Tuhan upasatami masudi akan rencana program pelayanan na di patupani huriamon HKBP Kebayoran Baru. Oma na toktong mamasu-masu madongani sudi akaparhalado ni huriam asa di bagasan hasadaon ni roha
hahi pason lasni roha hu patu pahami saluhut akan adenggan akan nauli laho pasangapon guarmu ale Tuhan. Upasatami ma rencana aka kebaktian sektor na di tanggal 20 Mei na di patupa sektor Godung tuan rumah keluarga Anton Tobing Boru Simanjuntak, keluarga Kurnia Lumban Raja enang Boru Tapu Bolon, Dohok Keke Lumban Raja, songoni kebaktian sektor tanggal 27 Mei, Dohot Namak Kasuhuton, Nyonya Vera Silaban Boru Siregar, keluarga Nyonya Roslina Silitonga Boru Hutagaol, Dohok Nyonya Miana Purba Boru Parapat, nang di tanggal 2 Juni peale Tuhan, kebaktian sektor Saroha, tu keluarga Amang NAN Manurung Inang Boru Sirait, Nyonya Riana Pasaribu Boru Hutagalung, Nyonya Lentiana Tobing Boru Pasaribu, Amang MH Silaban, Amang Patia Panjaitan, Pasu-pasu saluhuna, Jalahoma nama Jou Ruas ni Huriam, asalam martabataba nama Dohoti Partangyangan, asalam ditada Tuhan Yesus, asalam hot hapor seon nami ale Tuhan. Nang songoni di akar rencana ni sekolah minggu, patu pahon sekolah Injil liburan, dohot retret sekolah minggu di bulan Juni. Pasu-pasu ma dia ke guru sekolah minggu, asaboi di parade nasida sude dengan jala makorhon lasni roha di saluhut. Anak ni ruas ni huriam, anak sekolah minggu ale Tuhan. Nang songoni sudi akadongan nami namar sahid, na peak di podoman dohot, na di bagasan pemulihan, di Jabu di bagas nasida manang di rumah sakit, pasu-pasu ma saluhut na nasida, lehon hagugoon, lehon roha nama koporsiai di bata, asa tugu haporsiona, boi mamuji Tuhani, nang pe di bagasan parsahitan, jalalao supangido hamima hamaluman na siako ali Tuhan. Nah kami saluna narodi parmingguon bahasa Batak pukul waluon ale Tuhan. Pasatami ma saluna akka parukilon nami, aka rencana nami sakap nami ale Tuhan. Pasu-pasu mai jala patuduhom matuhami, sakap naumuli, songon sakapmu ale Tuhan, na mangalehon hami hasonangan, dada tuhamagoan. Tangihon male Tuhan tangyang namion, mangasahon goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, mauliate madiho. Amin. Hurian itu hata tapasaha ma pelean jubilium 75 tahun AKBP Kebayoran Baru, Uhud Marede Mahita sian buku ND nomor 487.
dehon ayak sadar rim mahita jongso. Tatang ya koma peliata. Ale de bata amanamina di benua gijang, hodo haroroan ni saluhu sileo-leo nadinggan doho nasa ulibasan nama uliutus. Hu pasatami masian nani lehomi tuhami, pilihan nami tu hoja, sai jalo mai gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa hu parsia kami peleonon, pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohan ami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileolomi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanamina di benua gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaumu, sai sau malomoni roham di madutongon songon na di benua gijang, lehom matuhami sadareon hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togiot tu pangunjunan, balua mahami sian pangago. Ayo, dona Mahamu di bagasad dame jalo hamu ma pasu-pasu ni Tuhani. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batamaho. Di sodako Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan di batama bohina tuho jala di pasar rohoma damena tu todim.